si? U nevolje ćeš me uvaliti. Netko bi me mogao čuti. Da me bar neko želi čuti. Osim tebe. Mljak, daj. Znam da mi se muzika ne bi trebala sviđati. Nema muzike! Nema muzike! Ali otac moje prabake Koko je bio najveći muzičar svih vremena. Papa... Ernesto de la Cruz. Jednog dana otišao je sa svojom gitarom i nije se vratio. Zato je muzika za moju familiju prokletstvo. Pradjede, oni me ne razumiju. Ja sam rođen za muziku. Ej, tko je ovdje? Žao mi je. Što se događa? Ja samo sanjam. Mislim stvarno. Ove zime. Dobrodošli u zemlju mrtvih. Ante, čekaj! San nam budi, mali moj. Ovo nije san. Vi stvarno postojite. Obratite se agentima odjela za obiteljska okupljanja. Tu su da vam pomognu. Molim vas da obratite pažnju na živog dječaka. Miguel, ti si ovdje? Mi smo tvoja familija, sinko. Od tvoraca priče o igračkama i potrage za Dorom. On i ja se jako dugo znamo. Pa idemo, odvešću te k njemu. U svakom od nas... Što to radiš? Hodam kao kostur. Ne, kosturi ne hodaju tako. Tako ti hodaš. Ne hodam! Živi dijelić naših predaka. Kad više nema nikog među živima tko te se sjeća, nestaješ s ovog svijeta. Ali ti to možeš promijeniti. Moramo pronaći mog pradjeda. Morat ćete to obaviti do zore. A što će biti u zoru? Pa, ukleti ste. Što? Disney i Pixar predstavljaju Ja sam veliki fan. Nikad ne zaboravi koliko te tvoja familija voli. Skoro će zora! Ne možeš pobjeći od onoga što ti je suđeno. Ja sam jako alergičan. Ali Dante uopće nema dlaku. A ja nemam nos, ipak tu smo gdje smo. Koko i velika tajna. Uskoro u kinima.